Tenemos más información, la revista Natur, ¿la conoces? Claro, por supuesto. Bueno, yo no, Sí. la verdad ¿No que la nunca- conocés? no. Es re vieja. Porque sí. es de Nature. animalito, todo ese Claro, tipo de por cosas. eso a mí me encanta. Por eso le pregunto a usted que la debe Sí. conocer. Bueno, parece que eligió a los cantos de los pájaros de la Argentina como uno de los más extraños, fantásticos y maravillosos del mundo. Una investigación que realizaban A ver. argentinos, sí, mira. A ver, revista Natur. Lo que hace es grabar actividad neuronal, o sea, actividad del cerebro de un pájaro, mientras el pájaro escucha una grabación de su propio canto. O sea, este equipo lo que hace es tomar el mismo tipo de registros que nosotros tomamos cuando estábamos en Chicago. O sea, el trabajo original fue hecho parte en Buenos Aires y parte en Chicago, y los experimentos en Chicago los hacía yo. Entonces, cuando volví a Argentina, lo que hice fue armar todo el equipo para ahora poder hacer toda la ciencia en Argentina. Una caja acústica que lo que va a hacer es controlar el estímulo, que es en este caso auditivo. Entonces, lo que hacemos con ese parlante es entregarle una grabación del canto propio y una reproducción sintética que generamos con estas ecuaciones matemáticas que modelamos desde la física. Las aves que usamos nosotros para desarrollar la investigación es este ave que ven acá, se llama diamante mandarín, y lo elegimos justamente porque dentro de un 40% de las aves forma parte de aquellas aves que pueden aprender a cantar. Es decir, este canto que realizan no lo traen incorporado, sino que lo aprenden de un tutor durante unas etapas en su etapa juvenil. Entonces, justamente por eso es este tipo de ave que elegimos, y en particular el diamante mandarín, que es una ave que está muy domesticada, se reproduce durante todo el año, canta durante todo el año. Entonces, por eso elegimos este tipo de ave. Nuestra herramienta desarrollada en el laboratorio tiene que ver con que el pájaro canta lo que escuchamos, ¿no? Que es un canto complejo, tiene distintos tipos de sílabas, y el laboratorio viene desarrollando hace mucho tiempo modelos matemáticos de solamente la parte fonadora. O sea, la biomecánica del bicho cuando canta se desarrolló acá en el laboratorio durante mucho tiempo con modelos matemáticos operacionales, es decir, que vos le pones un par de parámetros y lográs que ese modelo sintetice un canto. Este tipo de experimentos en realidad son muy pocos los que se hacen en Argentina, entonces estamos muy contentos de poder hacerlos en el laboratorio ahora.